Viimaste aastatega on mänguri toolid ääretult populaarseks muutunud. Firmad nagu DX Racer, Vertagear ja Noble Chairs on näidanud, et mängukommuuni huvi mugavalt istumise vastu on suur. Seda võimaldab suurepäraselt ka Sparko Grip, mis on igapäevamänguritele mõeldud keskklassi tool. Sparko Gripi puhul on kasutatud tavapärast disaini, mida näeme peaaegu kõikidel antud hinnaklassi mänguritoolidel. Antud mudel lubab kasutajal reguleerida seljanurka ja käepidemete positsiooni väikeste astmete abil. Tooli kate on valmistatud autodes kasutatavast sünteetilisest nahast, mis mitte ainult ei pikenda materjali eluiga, vaid võimaldab seda ka kergelt niiske lapiga mugavalt puhastada. Sparko Gripi alus on valmistatud tugevatest kinnitustest, mis lasevad nii mugavalt reguleerida tooli, kui ka hoiavad ära selle logisemise ja lagunemise. Samuti on võimalik valida 4 erineva toolivärvi vahel, mustade, roheliste, punaste või siniste kontrastidega. Seda võib nimetada Sparko Gripi silmapaistvaimaks eripäraks. Kuna paljude toolide tootjad tellivad baastaseme juppe ühest ja samast vabrikust, siis tihti peale need 250-300 eurot maksvad toolid üksteisest nii väga ei erinegi. Suurimad vahed ongi disainis. Kui teil on soov soetada endale just kindlate värvidega tool, on Sparko Grip mõistlikum valik kui mõni muu sama hinnaklassi iste.